Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík Jun 2025, mongolbaror hóborot istekbal gorá zar onorá biyággulunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi cán hóboror surhí ókkol. Rohingya ókkolóttu ek zagattú arek zagat mazé aza goitté Mog bagittú thókkan jaloiyóre aza gorá forer. Arkanor kessú town ókkolót mazé zór bicí dónor zoriya faní uçíyore dhufi giyégoi. Bangladecór Rohingya rifuzi kemp 20t mazé tháñçol foriyóre ekzon Rohingya mori giyói, ar fañs zone zohóm faiyé. Bidecór hóboror surhí. Gazat mazé 24 góntar bútore 51 zon Folostini mari felaiyé, aró 503 zone zohóm faiyé. Hóboror húlasa. Arkanot atongbadi zale Mog bagiye kobza gorí raikké dé town ar fara ókkolót mazé atongbadi Mog bagiye ukkatha banai diyé. Hítarattú thókkan jaloiyóre ek zagattú arek zagat mazé aza gorá forer buli Rohingya ókkole hoiyé. Nize ze elakat asé hé elakar ukkathattú thókkan jaloiyóre aza gorá forer buli Mimpiya townottu Rohingya ekzone hoiyé. Zeçé zaibo zouk thókkan jaloiyóre aza gorá forer. Ar thókkan jai híyan cúde ek dinolla hazot goré dé. Aijja loiyé dé óite gile aiyédde hailla híyanore estemal gorí nofarer. Thókkan jaloibar cómot mazé zon fisé 3000 thiañ dóri goríyore thiañ diya forer. Thiañ zodi notáke dé óite gile gaat mazé ocúk óde thaimot dabai kittó za bicí muckil ói zargoi buli Rohingya ókkole hoiyé. Mrau townor musolman ekzone 3000 thiañ diyóre Tongu zaibolla 3 dinolla thókkan jaloiyé dé héçe ek din Coltom mazé táki giyé dé héçe fúrai giyé bar 2 din accíl dé híin loiyóre atongbadi zale Mog ókkole híbare zaito nodé dé híyan zana giyé. Híbaye aró hoiyé dé military council hókumot tákite endilla thókkan jaloiyóre aza gorí faittám. Ehón atongbadi Mog bagir hókumot aái baadolóti thókkan jaloi baade yó atongbadi zale Mog ókkole aza goittó noder. 2017 conot Bormar hókumote Rohingya ókkolore sibot rakíleyó lak lak Rohingya ókkol Bangladecót mazé aái zailogoi yó. Kintu Arkanor bútore basi accíl dé Rohingya ókkolore Bormar hókumote azadir sáñte Mondu, Busidong, Rasidong, Aikkab, aró oinno oinno town ókkolót mazé thókkan jaloiyóre aza goittó dito dé híyan zana giyé. Arkanor kessú kessú town ókkolót mazé zór bicí dónor zoriya zuaror faní uçíyore rasta-gáñth ar gór-duar ókkol dhufi giyégoi. Cokto townot mazé faní uçíyore dhufi giyé dé fara híin óiye dé Sara Sabang, Sabose, Ruama fara, Coklong, Yongchong ar Cokto Mrau garir rastar hañsat mazé asé dé fara ókkol fanír mazé dhufi giyé dé híyan zana giyé. Rasta ókkol beggún fanír mazé dhufi giyé dé híyanor zoriya gari ókkol, motor saikel ókkol solafira aza goitté beca beci muckil ói giyégoi. Faní uçónor zoriya bazar ókkol dhufi giyé buli Cokto townottu ekzone hoiyé dé híyan zana giyé. Ehón faní uçíyore dhufi giyé dé farar manúic ókkol usol usol zaga ókkolót mazé lori tákonor zoriya bát faní loiyóre beca beci muckilot asé. Arkanot mazé goto 24 tarík lóti lagatar Jun macór 2 tarík foijjonto zór boiyar beci ónor zoriya faní ban uçíyore manúic ókkol beci duk fadde híyan zana giyé. Héndilla Mondu, Busidong, Rasidong, Mrau, Cokto, Tongu aró oinno oinno town ókkolót mazé faní uçíyore luksán ói giyé dé híyan zana giyé. Bangladec Cox's Bazar elakat mazé asé dé Rohingya rifuzi kemp 20 Block M 8ot mazé Jun macór 1 taríkor din házoinna 9 baze 50 minit háñsaháñsit mazé tháçal foriyóre ekzon Rohingya mori giyói, aró tinzon maiyafuain ar dhákor góror morotfuain duizon só mote fañszon Rohingya beci doromoró zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Jun macór 1 tarík lótiyóre 2 tarík foijjonto Bangladec Cox's Bazar elakar Rohingya rifuzi kemot mazé beci doromoró zór boiyar ar lattiris ókkol matonor zoriya haindá báñgiyóre ar gór-duar ókkolót mazé faní uçíyore luksán ói giyé dé híyan zana giyé. Rohingya rifuzi kemor Rohingya CPP volunteer ókkol ar TRRC r zimmadar siyasi ókkol só miliyóre haindá báñgiyóre ar faní dhufiyóre luksán ói giyé dé górguci ókkolor hañsé zai zaiyóre saásita gorér. Kemor zimmadar siyasi ókkol ar Rohingyar NGO r manúic ókkol só miliyóre luksán óiye dé górguci ókkolóre zaga lariyóre cyclone center ot mazé rakí Rohingya ókkolóre insáni modot dedde híyan zana giyé. Bidecór hóbor. Gazar mazé goto 24 góntar bútore 51 zon Folostini mari félaiye, aró 503 zon Folostiniye zohóm faiyé buli Gazar sehetiya zeraiye hoiyé. Amerikaye insáni modot dedde thaimot mazé Israilor zalem fous ókkole hamla gorí Folostini ókkol mari félaiye dé híyanot mazé koumi somagaye ocánti zaher goijjé. Ijip ar Katare miliyóre 2 mac foijjonto ceasefire-or razinama goijjé dé híyan Gazar mazé insáni modot ókkol golai faribálla kucíc gorédde híyan zana giyé. Gazar mazé Israilor zalem fous ókkole hamla gorí 55,470 zon Folostini mari félaiye, aró 124,693 zon Folostiniye zohóm faiyé. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarík Oktobor 2023 son lóti 1139 zon mari félaiye dé asé, aró 200 zonor uore dóri loigiyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor iyé dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.